дара хьуна. Иштта асхьабаш дуьйцу, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана балхо гӀайгӀане вичи, цхьана балхо гӀайгӀане вичи, بادر إلى الصلاة, ламазан сихо йора цо. АллахӀан Ӏибадат даре сихо йора цо. Цундела ша тӀадвеллачу хенахь дӀавижа гӀерта везаш вац, дӀатеӀа везаш вац. Ша цхьана хӀумано гӀайгӀане винчу хенахь цхьана оьгӀаз вахана, цхьа хӀуманаш лело дезаш дац. Хьо гӀайгӀане ма хиллинехь, хьо кӀад ма веллинехь, оцу АллахӀаца хьо висчхьана, АллахӀ Дала ша ерриге а хало, сингаттам, бала а дӀаойбур бу хьоьгара. Иштта аса пайхамаршкара хьаэца дезаш долчу белхашех ду хьуна, АллахӀ Дела дукха хьехавар. ЧӀогӀа Дела дукха хьехавар дукха долуш хилла и пайхамарш. Делера салам-маршалла хуьлда царна. Шайн Далла хьалха хьестабалар чӀогӀа долуш бара уьш. Шайн Деле доӀанаш дар дукха долуш бара уьш. فكانوا يكثرون من ذكر الله في كل الأوقات. Массо а замангахь Деле доьхуш бара уьш. Массо а замангахь Дела хьехош бара уьш. Массо а замангахь Далла хьалха хьесталуш бара уьш. Массо а замангахь Деле доӀанаш деш бара хьуна уьш. Даимана иштта Делаца йолуш йолу юкъаметтиг даим ларъеш бара хьуна уьш. وقد ذكر الله عز وجل, сийлахь волчу АллахӀа хьахийна хьуна шен пайхамарш муха хилла, уьш шайн хьашташ шега муха дерзош хилла цара, цара шега муха доӀанаш деш хилла, и шена хьалха муха хьесталуш хилла. Къуръан чохь цхьацца аяташ хьадалийна: وأيوب, Аюб, хьаяхь. Дала хьахий Аюб пайхамар. إذ نادى ربه, цо шен Деле цкъа кхайкхира. Гуттар а ша иза балано лаьттачу хенахь, собар дина, собар дина, баккхий баланаш белла хилла цунна, Дала чӀогӀа зийна хилла иза. ТӀаккха и собар хилла тӀаьххьара цо Деле элира: أني مسني الضر, хӀай сан Дела, хало хьакхаелла-кх шега, сингаттам хьакхабелла-кх шега, зе деана-кх шега. وأنت أرحم الراحمين, тӀех къинхетам беш верг хьо ву-кх. Кхин совнаха хӀума а ца олуш, иштта Деле шен балхам бира цо. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. Иштта шега и доӀа дичи, тӀаккха ша цуьнан жоп делира хьуна, цуьнгахь болуш болу бала дӀаайбира ша. وآتيناه أهله ومثلهم معهم, доьзал дӀаайбина, доьзал дӀакхалхийна, иштта зуьйш хилла иза. Дала цуьнан охӀла хьабелира хьуна цуьнан. Цхьадолчара и охӀла денбира аьлла деана, цхьаболчара кхин а, кхин доьзал белира цуьнан аьлла деана. Иштта зийра Аюба. وذا النون إذ ذهب مغاضبا, иштта Юнус пайхамар хьахаво, Заннун аьлла Къуръан чохь, шен къомо, шен Далла тӀе са бирзича, оьгӀаз а вахана, дӀавахана хиллера иза. ДӀаваханчу хенахь, тӀаккха Дела, Дала шегара бакъо йоцуш, и ша араваларна Дала цхьа балане лецира иза. Зийра Дала иза. И хи хӀорд чу дехьа волчу хенахь, цхьа хӀордан дехьа волчу хенахь, тӀаккха эццехь и хи меттах а даьлла, хӀинца хьала вахьа хьо чохь кхо-виъ ву, цхьаъ вахьа ца кхоссахь хьо чуьра, тӀаккха хӀара хӀинца дош дерг, вай дерриге чугӀур дош ду аьлла, вай нийсо хилийта кхаж тасур бу элира. Кхаж тасира, хӀокхунна белира кхаж, хӀара чу эккха везаш хи чу. ТӀаккха Дела, хӀара дика стаг ма ву, хӀинца хӀара дика стаг чу кхоьссина, вай муха Ӏийр ду хӀинца? Юха тосу вай кхаж аьлла. Юха тесира, юха тесира, хӀокхунна балара кхаж. ТӀаккха и чу эккхира, ша чу иккхира бах иза тӀаккха. Иштта чу иккхинчу хенахь, иза хӀинца вайна бовзуш болу кит олуш хила болуш болу чӀарано а, шен чӀере чу узуш, муцӀар юкъ цуьнан, бат юкъ цуьнан, иза юккъехула чу озийна, чӀера кийра вахана-кх иза. И чӀера кийра вахана а волуш, и меттехь, аса АллахӀ Деле доӀа дира цо: «لا إله إلا أنت». Хьо воцург кхин Дела вац-кх, шена Ӏибадат хьакъ долуш волу Дела хьо цхьаъ ву-кх. «سبحانك», цӀена ву хьо, хьайца там мел боцуш долчу хӀуманах цӀена ву хьо, «إني كنت من الظالمين», баккъала а зулам деш хилла-кх ша аьлла, иштта и доӀа дина хиллера цо. ХӀара доӀа ша а чӀогӀа доӀа ду хӀара. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», аьлла. Балане воьжна хила волуш волу стаг, сингаттаме воьжна хила волуш волу стаг, цамгаре воьжна хила волуш волу стаг, хӀара доӀа дичи, аьлла даьхкина хьадисаш ду, Дала и цамгар цунна тӀера, и бала, и сингаттам цунна тӀера дӀаойбур бу аьлла. Цундела вайн хӀоранна хаа дезаш доӀа ду хӀара. Юнус-пайхамар дина доӀа ду хӀара. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». И цо доӀа динчу хенахь, и чӀеран кийрахь а волуш, Дала тӀаккха цунна жоп делла, юханехьа и чӀере аракхоссийтира иза, хин берда йисте охьакхоссийтира иза, цуьнан кира аравелира иза. Иштта дуккха а тӀаккха шен пайхамарша дуккха а аяташкахь хьехийна сийлахьволчу АллахӀ Дала, цара шега муха доӀанаш деш хилла, шена уьш муха хьесталуш хилла. Ткъа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вара хьуна Деле хьаставалар чӀогӀа долуш вара иза. Деле доӀанаш дар чӀогӀа долуш вара хьуна, къаьсттина цхьа баккхий баланаш, цхьа баккхий белхаш, я гӀазотан, кхидолчу белхан, иштта цхьа цумаш тӀеӀиттаделча, гуттар а чуьра волий, Деле доӀанаш дора цо. Иштта царах дина доӀа дара хьуна, Ӏумар ибн Хаттабас дийцина долуш долчу дийцарехь, Бадр гӀазот дӀадоладалле, и да Бадр гӀазо керста нах шайн дерриге эскар а далош, хьабаьхкина хӀокхара елла, кхузза-диъазза дукха бу уьш, хӀорш кӀезиг бу, хӀокхаьрга лар герз дац, тӀеман аьлла арабевлла а боцуш, догӀу цхьа караван хьайоккху аьлла арабевллачохь, уьш хьа а баьхкина, цхьа бан безаш, тӀом бан безаш нисбелла, кхин бина кечам а боцуш, иштта чучча бахана. ХӀокхахь эскар дӀахӀоьттина, керстанийн эскар дӀа а хӀоьттина, хӀинца и тӀом дӀаболабала безаш хьал ду-кх. И меттехь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа доӀане вуьйлира иза, чӀогӀа доӀанаш дан вуьйлира иза баха. ТӀаккха цо цигахь Деле дина хила долуш долу доӀанашех ду хьуна: «ХӀай сан Дела, анджиз ли ма ваӀадтани, ахь со толор ву аьлла ду, ахь суна йина хила йолуш йолу ваӀда кхочушъяхьара ахь тахана». И ваӀда кхочушъяхьара ахь тахана, хӀинца хӀара шен царна болуш болу хӀара асхьабаш, и дӀо лаьтташ болу керстанийн эскаро уьш хӀаллакбахь, я АллахӀ Дела, хьуна Ӏибадат дан хӀокху лаьтта букъа тӀехь кхин цхьа а ван ма вац. Хьо цхьаъ вина хьан, хӀара хӀаллайш бен кхин хӀокху лаьтта букъа тӀехь хьо цхьаъ винчара бан а ма бацара. Луш, тхо толам лахьара ахь тхо бохуша, и ши куьг дукха хьалаайбина, Деле и ши куьг дукха уьйбуша, доӀа деша, шена тӀетесна хила йолуш йолу оба охьаюьйжира вайн элчан тӀера. Цуьнан белшаш тӀера и дукха куьйгаш хьалаайбина, цуьнан тӀера оба охьаюьйжира баха. ТӀаккха Абу-Бакар сиха тӀехьа тӀе а веана, и оба юханехьа цуьнан тӀе а тесна, иштта тӀехьашхула Абу-Бакар иштта къевлина марвеллира иза: «ХӀай Делан элча, Дала хьан доӀанашна жоп лур ду хьуна, Дала хьан доӀанашна жоп лур ду хьуна», аьлла, иштта Абу-Бакарса юханехьа и оба тӀе а тесира хьуна баха. Иштта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀанаш дар чӀогӀа долуш вара иза, АллахӀна хьеставалар чӀогӀа долуш вара иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчан тӀаьхьадаьшшарах дойла вай, иншааллахӀ, иштта кӀез-кӀез дуьйцуш, вайн элча вовза хьовсур ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И вовза а вевзина, иншааллахӀ, цуьнан тӀаьхьадаза, цуьнан суннатан тӀаьхьадаза нийят ду-кх вай, Дала мукъалахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шен элчанца царний цхьаьна оцу ялсамане чу дохуьйтийла вай. Бакъдолуша, уггаре хьалха ялсамане неӀ тухуниг вайн элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш муьлш хир бу? Цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш дуьнен чохь цуьнан суннатан тӀаьхьабаьзнарш бу. Иза Делан элчано охьабиллина хила болуш болу некъ буй, и муьлха бу хьаьжа, и изучить бина, и муха бу хьаьжа, цу тӀе а кхиа, тӀаккха цуьнан лорах дӀавахана хила волуш волниг, и Делан элчан тӀехьа хир ву. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цуьнан тӀаьхьахӀиттинчарах дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.